Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, selamat kembali ke kelas kita ARS 2013, Introduction to Retailing. Okey, hari ini kita akan pergi kepada chapter 5, okey, iaitu berkenaan dengan retail channel behavior. Okey, so kat sini untuk chapter ni kita akan belajar tentang bagaimana channel, okey, uh, sebelum apa ni, bagaimana barang, okey, barangan-barangan produk bergerak, okey, dari peringkat permulaan sampailah kepada retailer, ya. So kalau kita tengok retailer ni, okey, mereka sebenarnya berada di hujung, okey, di hujung rantaian bekalan ataupun supply chain, ya. So mereka berada di hujung. So mereka lah yang retailer ni, mereka lah yang akan menemukan, okey, the final product ataupun produk akhir dengan kita punya customer. So customer lah yang kalau customer nak memerlukan barang atau perkhidmatan, okey, mereka boleh mendapatkannya daripada retailer, ya. So kalau kita tengok di manakah sekejap, ya. Di manakah retailer berada? Okey. So kalau kat sini kita tengok ini, okey, biasanya dia akan bermula sendiri, kan dia ada satu cycle lah. Okey, dia muka satu cycle. Okey, consumer, demand. Okey, jadi bila ada demand, okey, maka ada production of barang lah. Okey, so maknanya bila ada demand, so producer akan start membeli barang mentah dan sebagainya. Okey, so dia akan start produce, start beli barang mentah. Okey, barang mentah ni dibekalkan oleh supplier lah, supplier bahan mentah. Okey, ni kepada producer. Lepas producer manufacturer siap buat barang, maka dia menghantar kepada distributor. So distributor juga akan simpan di warehouse dan sebagainya lah. Okey, sebelum akhirnya dihantar kepada retailer. Okey, dan retailer ni akan mempertemukan produk-produk atau perkhidmatan dengan kita punya consumer. So yang ini ditunjukkan secara cycle lah. Okey, daripada demand, okey, akan menggerakkan dari segi production, okey, pusing pada distributor, okey, retailer. Tapi by right, okey, sebagai retailer memang mereka lah yang berada di peringkat akhir, okey, dalam sesuatu supply chain. Okey, kalau kita tengok supply chain ni pun samalah. Okey, kita daripada raw material, okey, supplier, manufacturing, distribution, then retail, and then akhir pada customer. So di sinilah retail berada. Tapi kita just belajar, okey, tentang dari segi retail channel behavior ni, untuk mengetahui lah, okey, dari manakah punca-punca barangan kita ni lah. So biasa kita kalau kita tengok tadi, dia start daripada permintaan. Sebab tu dalam musim COVID ni, kalau kita nak gerakkan ekonomi kita, okey, kita kena start, kita kena mulakan, okey, dari permintaan. Sebab tu kita ada package rangsangan. Package rangsangan ni adalah untuk, okey, initiate dari segi demand of product ataupun services, supaya kita punya ekonomi dapat bergerak semula. Okey, so untuk ni kita akan belajar tentang channel, okey, dalam retail channel. Okey, jadi mungkin sebagai retailer kita berada di peringkat akhir, tapi kita kena tahulah tentang behavior dari segi channel members, dari segi channel member. Okey, our learning outcome. Okey, untuk kita punya learning outcome, okey. So our learning outcome is okay, at the end of this chapter you should be able to at the end of the chapter you should be able to define a supply chain or retail channel, and then explain the marketing function in the supply chain. So kalau kata marketing function, so supply chain ni sebenarnya dia berkaitan, kalau kita tanya, kalau kita tanya di manakah fungsi supply chain ni, kedudukan supply chain dalam marketing, kalau kita tengok, kita ada 4 piece of marketing mix. Kita ada
product, price, okay, place dan juga promotion. So untuk supply chain, okay, dalam marketing mix ni dia berada di place. Okay, so jangan kita jangan silap bila kata-kata place tu tempat. Ada orang mengatakan bahawa dalam marketing for piece of marketing mix tu, place tu adalah tempat. Tapi sebenarnya place bermaksud placing, placing, menempatkan, bukan tempat, menempatkan. Okay, so bagaimana kita nak menempatkan produk kita di pasaran? So sebagai producer, so kat mana kita nak placekan, ataupun bukan dekat mana, bagaimana kita nak placekan kita punya barang di pasaran? Bagaimana kita nak menempatkan produk atau perkhidmatan kita di pasaran? Itulah yang dimasukkan dari segi place, dalam 4 piece of marketing mix. So jangan pula kata ada yang silap, dia kata place ni adalah tempat. Ada setengah orang dia kata tempat. Tapi sebenarnya place adalah bagaimana kita nak menempatkan produk atau perkhidmatan kita di pasaran. Okay, how are we going to place our products or service in the market? So kat sinilah datangnya supply chain. Sebab tu kalau kita tanya apa fungsi, apa tu kaitannya supply chain dengan marketing mix, dia berkait pada place. Sebab tu kalau bagi seorang marketer, mereka sepatutnya mempunyai pengetahuan yang lebih mendalam lah tentang supply chain ataupun dari segi place function. Place function dalam marketing mix. And then learning outcome seterusnya adalah describe the different types of supply chain channel members. And then explain the managing of retail information, retail information flow via technology. Kalau kita tengok tadi akan ada maklumat. Kalau kita tengok tadi akan ada flow of maklumat kat sini. Kalau ada kat sini maknanya kita akan ada flow. Kalau kat sini maknanya kita retailer ni bila kita berada di ujung, kita yang paling berada dekat dengan consumer. So dari segi maklumat yang berkaitan dengan semua biasanya banyak yang diketahui oleh retailer. So bagi retailer mungkin satu tempat. Kalau katalah di Kota Baru. Jadi di Kota Baru ni kita katalah ambil contoh Tesco. So di Tesco ni apakah yang suka dibeli oleh penduduk-penduduk ataupun pengunjung-pengunjung di Tesco ni. So biasanya corak pembelian bagi satu lokasi dengan satu lokasi berbeza dipengaruhi oleh pembeli-pembeli di persekitaran. Masa saya duduk kat Johor Bahru dulu, kalau kata Jasco di Taman Universiti itulah, dia berkaitan dengan UTM. So corak pembelian di sana adalah dipengaruhi oleh staff dan juga pelajar-pelajar UTM. So bagi Jasco di Temprau, so dari segi demand ataupun corak pembelian juga di sana dipengaruhi oleh lebih terbuka lah. So maknanya penduduk terbuka termasuk lagi pengunjung daripada Singapura. So jadi daripada sini retailer boleh memberi maklumat tentang dari segi preference, preference consumer terhadap satu permintaan satu barang ataupun perkhidmatan. So dari segi inilah maknanya retailer boleh memberi maklumat kepada producer. So lagi mana segi producer pun dia bolehlah bila kata dapat maklumat ataupun dapat permintaan daripada retailer untuk dapatkan barangan yang diminta oleh consumer. Jadi maklumat akan bergerak kepada manufacturer, dan manufacturer akan mula memberi barang daripada raw material daripada supplier mereka, dan juga dari sini maklumat akan flow kepada distributor dan akhirnya kepada retailer semula. Sebab tu dalam zaman sekarang ni kita ada banyak menggunakan dari segi IT lah, information technology dalam untuk melancarkan lagi dari segi kita punya perhubungan ataupun komunikasi.
And then discuss the facilitating of channel collaboration, and then explain the implication of channel members to retailers. So introduction, okay. Supply chain process or channel involve moving, okay, goods from one point of production to another point of consumption. Okay, this integration is very important because it is interdependent with the various channel members involved along this chain. So basically, kalau kata supply chain ni lah, dia punya definisi adalah apa ni activities involved, okay, in apa ni moving, bukan produk ataupun services from the point of production, okay, point of origin, bukan point of production je, dia bukan setakat production, point of origin. Kalau supply chain ni, okay, dia melibatkan daripada producer dan juga dari segi supplier belakang producer tu sendiri. So daripada point of origin to the point of consumption. So point of origin tu tak semestinya daripada production. So kalau circle supply chain ni, dia tengok kepada dari segi supplier of dari segi producer dan sebagainya. Dan sebelum tu, sebab tu dia kata point of origin to the point of consumption. So produk boleh datang daripada pelbagai origin. To the point of consumption adalah selepas retailer lah, selepas consumer membeli barang dengan kita, jadi lepas tu dia consume kita punya produk ataupun services. So jadi supply chain ni melibatkan banyak pihak lah, melibatkan banyak pihak. So ada pelbagai pihak, daripada supplier kepada kita punya producer, raw material, dan ada supplier. So kata kereta Proton, bila kita nak buat kereta Proton, maknanya dia punya parts, komponen, datang daripada supplier. Kata nak buat dashboard, nak buat sebenarnya ada dia punya vendor yang membuat dashboard. So maknanya supplier Proton akan membeli, mendapatkan dashboard daripada dia punya vendor. So nak buat nak buatkan dashboard tu pun, maknanya vendor tu terpaksa juga, bukan terpaksa, maka perlu juga mendapatkan bahan mentah daripada dia punya supplier, dapatkan plastik dan sebagainya lah untuk buat dia punya dashboard. So maknanya belakang vendor tu pun ada dia punya supplier. So dalam belakang supplier tu pun ada lagi supplier. So itu baru satu komponen. Dalam kereta tu banyak komponen lah. Banyak komponen dari segi seat, macam-macam lagi lah barang-barang yang dalam kereta tu. So itu yang dikatakan dari segi supply chain process. Semakin besar sebenarnya semakin kompleks lah satu supply chain tu. Importance of marketing function in supply chain. Ini adalah marketing function within supply chain. Maknanya dari segi kita ada dari segi dia punya dia ada function maklumat lah. Dia ada function buying, dia ada function of selling, transporting, storing, standardizing, financing, risk taking. So adalah function-function ni yang perlu ada dalam satu supply chain. Sekejap ya. So kita ada function of buying. So maknanya dalam supply chain kita ada function of buying. Tak kira lah buying raw material ataupun finished product. And then kita ada function of selling. And then kita ada function of transporting, menggerakkan. So this is one of the activity yang main activity dalam supply chain lah. So daripada raw material kita transport raw material daripada producer. So daripada producer kita transport finished good kepada distributor. And then daripada distributor kita transport goods kepada kita punya retailer. So ada juga setengah itu. Daripada retailer transport good kepada kita punya consumer. And then kita ada storing. So kita ada storing ada berapa fungsi lah. Kita ada sama ada storing
kita ada storing of raw material, kita ada storing of semi finished good, kita ada storing of finished good, kita ada storing dekat warehouse, kita ada storing kat distributor, kita ada storing at kita punya retail outlet itself. And then kita ada standardizing and grading. Ni sama juga. Dapatkan dari segi barang-barang, macam mana kita nak standardizekan dari segi produk ataupun kita nak gradekan daripada produk-produk yang ada. And then dari segi financing, maknanya financing kita nak mendapatkan juga financing. Katalah kita nak membeli barang ataupun mendapatkan satu barang, kita nak ataupun nak dapatkan kita nak membeli inventory. So kita memerlukan dari segi financing, ataupun dari segi producer ataupun dari segi distributor, memberikan credit term, itu juga adalah bentuk financing lah. Credit term kepada kata kepada kita punya retailer. Itu pun adalah fungsi-fungsi financing. And then adalah fungsi risk taking, of course lah, kita mengambil risiko di sini. Dan juga dari segi information flow, within the channel members lah. So ini sangat utama lah, dari segi information flow within ataupun between the channel members. And then marketing institution, kita ada primary marketing institution. Ini adalah yang two categories of marketing. Satu adalah primary. So maknanya supply chain members that take titles to the goods. So maknanya mereka mengambil, maknanya dia bila dia dapatkan barang tu, maka barang tu adalah di bawah milik dia lah. So macam manufacturer lah. So bila kata dia manufacturer barang dia, so the title of goods adalah pada manufacturer. And then bila dia kata dijual kepada wholesaler, wholesaler beli daripada manufacturer. So the title of the goods bertukar kepada wholesaler. And then bila retailer mengambil barang daripada wholesaler, maka title of goods pula berpindah kepada retailer. Selagi produk-produk tu ataupun goods tu tidak terjual. And then kita ada secondary marketing institution, those that indirectly assist in the marketing process by specializing in performance of certain. So mana terlibat dari segi agent, financial institution, market researcher, ni transporter, advertising, warehouse dan juga insurance. So warehouse ni distributor termasuk juga patut di atas lah. So ini adalah secondary facilitating institution. So setiap ni ada apa ni? Ada peranan masing-masing lah. Macam wholesaler. So kita retailer dia tak boleh memberi barang dengan banyak. So kat mana-mana dia membeli dalam bentuk yang lebih sedikit mengikut permintaan satu lokasi itulah. Tapi wholesaler ni dia membeli dalam berbanyak. Dan dia kemudian dia menjual dalam jumlah yang lebih kecil yang diperlukan oleh retailer. So dia mempecahkan dan assortkan dari segi produk ataupun goods seperti yang dikendaki oleh retailer. Kita pergi kepada type of channel members. Jenis-jenis ahli dalam members. Dan apakah peranan masing-masing lah. Channel members refer to the various group of people organization involved in bringing goods or service from one point, from the point of origin to the point of consumption lah. So ada banyak pihak lah. Kalau kita tengok tadi ada supplier, supplier for supplier for producer, kita ada producer, kita ada distributor, warehouse, transporter, kita ada retailer. So ada banyak lagi channel-channel member yang terlibat. So dia depend pada sama ada how long ataupun short kita punya
apa ni? Kita punya channel. So semakin panjang kita punya channel, maka semakin banyak channel member yang terlibat. Okay. So kalau semakin pendek kita punya channel, maka semakin sedikitlah kita punya channel member yang terlibat. Okay. So sebagai contoh so maknanya kita ada raw materials. Okay, ni raw material pun datangnya adalah daripada supplier. Okay. So kita ada supplier of raw material. Okay. So maknanya kita ada supplier of raw material. And then kita ada juga supplier, okay, yang transform, okay, these raw materials itu ataupun into apa ni, into semi finished good ataupun material yang diperlukan oleh manufacturer. Dia bukan setakat lagi raw materials. So raw materials ni pun ada juga supplier-supplier macam saya cakap tadi lah. Okay, macam Proton. Okay, kalau katalah dia kata dashboard dia ke, pintu dia ke. Okay, supplier dari segi vendor dia, okay, mendapatkan raw material untuk buat dashboard. Okay, so material macam-macam lah. Mungkin ada dari segi plastik, tak tahulah apa bahan-bahan. So raw material didapatkan juga dari pelbagai supplier juga. So ini kita ada supplier, ini kita ada manufacturer, okay, ataupun producer. And then ni dia typical channel. Okay, kita ada distributor ataupun wholesaler. And then akhirnya kita ada retailers lah. So mereka ni akan mempertemukan okay, produk dengan kita punya final consumer. And then kita ada facilitating facilitate buying and selling. Okay, so maknanya kalau ada broker, okay, ada setengahnya menggunakan producer, menggunakan broker. So broker ni lah akan pergi ke sana ke sini, okay, untuk menjual barangan ni kepada sama ada distributor ataupun direct pada direct kepada retailer. And then ada juga yang menggunakan manufacturing agent. Yang tadi freelance broker lah. Okay, mereka ni tidak terikat. And then kita ada manufacturer agent. And then kita ada juga sales agent. Okay, mungkin terlibat pada manufacturer ataupun yang terlibat di segi sales agent bagi pihak bagi pihak distributor, okay, ataupun sales agent bagi pihak wholesaler. And then ada juga purchasing agent. Okay, purchasing agent ni mungkin boleh jadi juga dari segi dia berfungsi okay, bagi pihak manufacturer ataupun juga dari segi berfungsi ataupun bagi pihak distributor ataupun wholesaler. So dia membeli lah. Fungsi dia mencari barang untuk membeli. And then kita ada dari segi advertising agencies. Okay, so makna inilah advertising ni. Okay, dia nak advertise tentang produk atau perkhidmatan yang dijual. So jadi orang tahulah tentang dia punya barang. And then dari segi transporter, okay, mereka ni yang akan menggerakkan okay, barang daripada satu point ke satu point hingga akhirnya sampai kepada retailer. And then dari segi storage agent, okay, ni warehouse, okay, distributor juga menyimpan barang, okay, distributor juga menyimpan barang, okay, dari segi wholesaler pun juga menyimpan barang, okay, even pada retailer, kalau big retailer pun mereka mempunyai kawasan storage yang agak besar. So ada juga storage agent di mungkin yang pihak yang menawarkan lagi perkhidmatan lagi menyimpan pada warehouse yang tertentu lah. And then kita ada computer specialist. Okay, ini yang akan computer specialist lah yang mungkin buatkan dari segi enterprise resource planning. Okay, yang develop dia punya resource planning ataupun yang maintain dia punya enterprise resource planning. Okay, yang membuatkan dari segi point of sale system. Point of sale system, sistem-sistem yang facilitate dari segi information flow ataupun workflow dalam antara channel members. Okay, kita ada computer specialist. And then banking and financial institution, okay, ni akan memberikan kredit, mungkin akan memberikan kredit.
Okey, bagi nak sama ada retailer ke ataupun distributor nak membelikan barang dan sebagainya lah. Okey, nak mendapatkan inventory, mendapatkan stok. Okey, mereka memerlukan dari segi financial punya facilities. Ni yang dari segi melibatkan banking and financial institution. So insurance, okey, maknanya kalau sepanjang pergerakan tu, okey, kita kena insurankan kita punya produk. Begitu juga bila kita menyimpan barang juga, okey, kata dari satu warehouse ke dalam store, okey, kita juga perlu menginsurankan barang-barang yang kita ada, okey, stok-stok kita, inventory kita, okey, untuk memastikan bahawanya, okey, dia adalah terjamin jika berlaku sesuatu kebakaran ataupun musibah lah. So ini adalah semua facilitating channel members. Okay, the retailer, okay, must understand. Tapi tadi yang tadi adalah kita tengok adalah banyak konvensional tapi sekarang ni kita yang baru ni selain daripada distributor, okay, seperti yang kita pernah bincang dulu, okay, retailer juga sekarang ni dah menggunakan, dah bypass, ada setengah tu boleh bypass distributor dengan menggunakan perkhidmatan online, okay, online apa ni, online retailing ataupun online punya apa ni, ataupun e-commerce e-commerce. So seperti Alibaba, Alibaba dia fokus pada B2B business to business. So kita boleh dapatkan barang daripada Alibaba. Okey, so maknanya sekarang retailer boleh dapatkan direct daripada Shopee. Boleh mendapatkan barang daripada juga Lazada So ada setengah juga dari segi tu dah kita maknanya kita dah kata kombinasi ataupun kita menggunakan dari segi apa ni konvensional, okay, channel ataupun yang menggunakan apa ni internet punya channel lah. Okay, the management of relationship, okay, between organizations entity. Involve the concept dependency, power and conflict, and managing cooperative relation. So macam mana kita nak manage retailer supplier relation. Okay, so retailer maknanya dapatkan daripada distributor, okay, ataupun daripada wholesaler. So biasanya retailer dapatkan dari distributor lah, okay, ataupun wholesaler. So kalau adalah mungkin sedikit-sedikit barang yang direct pada producer okay, bagi pada barang yang mungkin dikeluarkan oleh SME, okay, SME barang kecil-kecil, okay, dia berhubung direct dengan producer. Tapi most, okay, kalau kata FMCG, okay, retailer berhubung dengan distributor ataupun wholesaler. So dalam ni ada relationship dia. So macam mana kita nak manage kita relationship between retailer dan juga distributor, okay, between retailer dengan wholesaler. And then dari segi wholesaler, okay, relation dia dengan apa ni, dengan producer, agent dan sebagainya lah. So adakah juga retailer ingin boleh mendapatkan barang daripada beberapa sumber, okay. So dari segi channel dia, macam saya cakap tadi, okay, dia boleh dapatkan barang daripada traditional distributor, okay, dia boleh dapatkan barang juga daripada traditional wholesaler. Tapi at the same time, okay, dia juga boleh mendapatkan barang daripada online punya retailer seperti Shopee dan juga Lazada. So inilah macam mana kita, so adakah konflik yang timbul, okay, bila retailer katakanlah mendapatkan barang jenama yang sama dari pelbagai sumber. So dia mendapatkan barang daripada distributor dan juga mendapatkan barang yang sama daripada internet, okay, internet punya buying. So adakah konflik di situ? Okey, bagi pihak sebenarnya producer pun juga, mereka juga kena tengok bagaimana mereka menggunakan channel. Okey, kalau mereka menggunakan apa ni pelbagai bentuk channel, so bagaimana mereka nak menguruskan konflik lah. Okey, katalah producer tu, okey, mereka menjual barang kepada distributor, kepada retailer. Pada at the same time, mereka juga menjual barang melalui online. So, adakah konflik antara these channel members? Okay, nanti dia kata,
okey, disebabkan producer menjual barang online, okey, maka akan menjejaskan dari segi distributor punya sales. Okey, situ boleh berlaku konflik. Begitu juga kalau ada setengah-setengah producer nak menjual secara franchise. So mereka mempunyai berdua tiga jenis dari segi channel, okey, multi channel, okey, yang memungkinkan berlaku ya konflik antara okey this channel members, ya. Okey, jadi sebelum uh, kita akan pergi okey kepada macam mana kita nak managing retailer supplier relationship ini kepada kita punya siri kedua, ya. Okay, that's all for now. Okay, for this series pertama on our topic of retail channel behavior. Okay, thank you very much.